I gychwyn, dwi eisiau nodi nag oedd gennau'n syniad bod Uncle Gerald yn fygi. O, sa'n grac, da ti, Doc? Nag wyt? Mae'r aderyn na di halofon arnaidd ar unigrwt. Ti'n bod dim ond 5 I 6 mlynedd mae bydju wedi fyw. Oedd Uncle Gerald yn 12 wedyn anaturiol. A ti'n siŵr tawr un aderyn oedd o? O'r un aderyn fydde. Wedyn dy watcha di, nes i mi bit y stafell. Wedyn pan ti'n troi dy gefen wedyn neud y sŵn ma. A ffach, oedd yma'n rhaid trwyd â ti. Sŵn o fel ceffil mewn pôn. Ysi. Na, nes ti ffafod ydyn ni da, Uncle Gerald, Doc. Wedyn mae gats dy fi ladd yn unan. Nes i mi laddo, ddim yn bwriadol. Wrth gwrs ni, Brian, wrth gwrs. O, hei, mwynhau'n goffa fi. Glywys i'r stori ore byti ti a ddi. Oedd yna'n gyflym. O'n i'n siŵr bod neb di. Glyw boi. O fi a Nina. So popeth byti Nina, Doc? Na, wedodd Dan, wed Janice yn gweithio glyn, nhw ar y trath dwed ar plant, a welon nhw ti ar y pentir. Yn bwrw fic. Poncas yna. Gwaith. O wedodd glyn, iddi gad off y fodca cyn machlid hoel yn wedig ar plant yn y dŵr a chwbl. Mae na, jyst yn anghyfrifol yma. Hollol. Ti, yn bwrw unrhyw un, ond fic. Come on. So, beth yw'r peth Nina yma? Sorry? Wedys ti wedd na'n gloi. Sylwys ti ddim bod neb di clywed? O, ie. Oedden ni... Oedd o'n byd jyst rhywbeth i wneud efo'r orsaf radio. Thrilling. Rownd arall? Ie, iawn, diolch. Doi arall.